O ni vakarorogo tiko mai ki na sala ni kakaburaki ni Radio Fiji One, Domoiviti, na voqa ni veiyanuyanu. Da sa na dewa yani ki na gauna vakarautaki na Vakekeli e dau rogoci ena sala ni kakaburaki oqo Radio Fiji One, Domoiviti, na voqa ni veiyanuyanu, e saravi ena FBC TV. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai ki na gauna vakarautaki oqo. Vei kemuni o ni vakarorogo tiko mai ena retio ena walesi, ena biau livaliva ni Radio Fiji One, Domoiviti, na voqa ni veiyanuyanu. Au sa kidavaki kemuni tale ga o ni na sarava na veitalanoa oqo ena FBC TV. Ena gauna vakarautaki na Vakekeli ena macawa oqo, da kidavaka tale tiko ga na noda vulagi ka vakailesilesi ni soqosoqo vakatokai tiko na Foundation for the Education of Needy Children. Vakalekalekataki tiko na vosa oqo na FENC Fiji. Da kidavaka tiko na kena vakailesilesi Ratu Waqa Vesikula, e noda vulagi tiko ena Vakekeli ena macawa oqo. Ni sa bula vinaka, de na vinaka me na tekivutaki na noda gauna oqo ena nomuni na vakabula. Ni vakamacalataka mada na isoqosoqo ka vakatokai tiko oqo ena vosa vakaperitania, Foundation for the Education of Needy Children, Fiji. Ni sa bula vinaka. Io, sa vinaka. Vakalevu sara Ratu Alesi, ni bula vinaka na turaga kei na marama, na itabagone kei kemuni ragone ni vakarorogo tiko mai ena gauna oqo. Ka marautaki sara vei au meu bau mai vakaitavi. Na yacaqu o Ratu Meli Vesikula, kau iliuliu tiko ni komiti ka cicivaka tiko me raica me cicivaki vakavinaka na isoqosoqo oqo. Mai tekivu toka na isoqosoqo ena 2009, ena kena nanumi tiko ga ni na kena valuti na bula ni dravudravua e Viti se na dua ga na vanua, ena qai rawa ga kevaka era vuli na gone. Kena mai bale e naki balavu toka. Ni sa ra na vuli na gone, sa rawa ni ra qai kauti ira ki na dua na vanua e vinaka cake mai na vanua dravudravua era tubu cake kina. Na vakasama oqo sa mani vakavuna na neimami veitauriliga vata e le vica me keimami tauyavutaka na isoqosoqo. Ka sa yavutaki vakalevu tiko na kena vakasama ni sa rui levu na dravudravua ena noda vanua. Ka o ira na tiko sara ena boto ni tui, era na sega ni laurai vakarawarawa. Ia o ira oqo e sa na dredre sara tu na nodra bula ena veisiga, veitalia mada na nodra rawa ni vakau i vuli, i koronivuli na gone. Sa i koya oqo na vanua keitou sa qai rai kina me tauyavutaki na isoqosoqo oqo, me vukei ira era sa tiko sara ga ena boto ni tui ni bula dravudravua, me rawa ni ra vukei na itubutubu se o ira na dauniveisusu me ra laki vuli na gone i koronivuli. Da vakavinavinaka ena vuku ni vakamacala me baleta na isoqosoqo na Foundation for the Education of Needy Children Fiji, na kena vakailesilesi. Ratu Meli Vesikula, noda vulagi tiko ena Vakekeli ena macawa oqo. Ena dola vei kemuni na lewe ni vanua na talevoni ena 322 900 kei na 322 901, e 773 900 kei na 773 901. Ni o ni vakaraitaka tiko na nodra vukei na gone dravudravua ka uasivi nodra vakau i koronivuli na veitokoni e vakayacora na isoqosoqo. Ni vakaraitaka tale tiko ga ni a tekivutaki na isoqosoqo mai vei kemuni e vica na lewe ni vanua, vei ira era solia na nodra iyau me vakayautaki kina na isoqosoqo ka uasivi na kena inaki ena kena saumi na nodra icurucuru na gone ena nodra kau tiko i koronivuli. Vakaevei na nomudou digitaki ira na gone? Era kerekere yani na veivuvale se vakaevei na nodra digitaki na gone me ra vukei mai na isoqosoqo na FENC Fiji? Io, sa tiko na kena ivakarau ka sa matata vei ira era lako yani ena valenivolavola me ra laki vakatataro, se sa dau kacivaki tale ga ena gauna keitou dau mai vakaitavi kina ena veiporokaramu vaka oqo. Sa tiko na criteria se na veiyavu eso me na rawa ni okati kina e dua me okati me dravudravua sara. Na veiyavu qori ena laurai vakavinaka sara me rawa ni kua ni dua e curu tu ga ni vakaveitalia ka rawa ni vakauta ga na luvena i koronivuli, qai via lai kere veivuke tale tiko. Sa tu na veiyavu oqo, keitou na vakamuria sara vakamalua ena nodra digitaki na gone. Ena gauna sa na dola kina, ena rauta tu na vula o Diseba ena veiyabaki, me sa caka na vakalewe fomu, era sa na lako mai na itubutubu, na dauniveisusu, era mai vakalewe fomu. Sa na qai laurai vata kei na yavu au sa tukuna oti tiko. Sa na qai mai dabe e dua na komiti tu ga vata i koya, era sureti mai tautuba, me ra mai vakaraica taucoko na itukutuku sa sokumuni rawa mai vei ira na itubutubu kei na dauniveisusu me baleta na ituvaki ni nodra bula vakailavo. O ratou na komiti oqo, sa ratou na qai mai digitaka o ira me ra na ciqomi ena veiyabaki. Na tikina oya au na tukuna o ira era qai ciqomi vou. O ira sa ciqomi tiko mai na veiyabaki sa oti yani ya, ke ra tomana tiko ga na nodra vuli, e sa ra na tiko ga. Ke so ga sa mai biu vuli, sa cava na nodra vuli, se ra sa sega ni lako cake na secondary education. O ira oqo era sa na qai sosomitaki. Na ivakarau ni nodra sosomitaki au sa vakamacalataka toka e cake. Na vakalevu na kena vakailavotaki na isoqosoqo. Au kila tiko ni dua na gauna a mai vakaraitaki tiko na vei ira na lewe ni vanua ena noda vanua, era solia na lomavinaka kei na nodra vinakata me ra vukea na isoqosoqo ena vuku ni kena yavu kei na kena inaki. De rawa mada ni vakamacala, e vakaevei tiko na kena vakailavotaki na isoqosoqo vinaka oqo ena gauna nikua? E se vaka koto ga na kena ikotokoto ena nomudou vakararavi tiko ki na nodra lomavinaka na lewe ni vanua me ra solia mai na nodra iyau me vakailavotaki kina na isoqosoqo, se sa koto i ke na veivuke kei na veitokoni ni matanitu? Io, sa vakavinavinakataki vakalevu na noda matanitu ena gauna oqo, taumada ena vuku ni veivuke lelevu sa yaco e Viti raraba me baleta na vuli. Ka sa sega ni dodonu kina me ra sega tiko ni vakau i vuli na gone ena vuku ni veivuke lelevu sa solia tu na matanitu ena gauna oqo. Ia na isoqosoqo tale ga e na uma ni lavo levu taudua e cici tiko kina, e solia tiko mai na matanitu. Ia e taki veiyaga, kevaka me keitou qarava e levu na gone. Na gauna oqo keitou qarava tiko na veiyabaki e rauta e 1000, so na yabaki dau sivia na 1000 na gone ena neitou veiqaravi. Ia, sa na gadrevi kina na nodra veivuke o ira e rawa ni ra solia na nodra veivuke. O ira era cakacaka vinaka tu, o ira na vakailavo, o ira e sa ra dau lomasoli tu ena veivuke ena veitabana kece ga. O ira na dau ni bisinisi, na corporation, o ira na veisoqosoqo tale e vuqa. Kena ibalebale, tiki rua tiko na neitou veiqaravi. Keitou vakacurumi ira mai na gone me rawa ni ra mai vukei ena nodra laki vuli. Ia keitou kumuni lavo tale, kena ikarua ni tikina, keitou kumuni lavo me rawa ni levu cake era vukei ena veiyabaki. O koya gona sa rui bibi kina vei keda kece na lewe ni vanua e Viti, kemuni na turaga kei na marama, kemuni na itabagone, kemuni na gone ni se vuli tiko, dua na gauna ni sa na lai cakacaka. Na noda lomasoli me da dodoliga ena nodra vukei o ira era tu leqaleqa cake mai vei keda. Sa nuitaka vakalevu ni sega ni raica tiko ga e dua na yasana, ni na raica ruarua tiko na yasana ruarua. Baleta gadrevi tiko ga me levu cake na gone era qaravi ena veiyabaki. Kemuni na turaga kei na marama, Ratu Meli Vesikula, na vakailesilesi ni soqosoqo na FANC Fiji, Foundation for the Education of Needy Children of Fiji, noda vulagi tiko ena Vakekeli ena macawa oqo. Dua toka mada noda cegu lekaleka. Ni vakarorogo tiko mai kina na sala ni kakaburaki oqo na Radio Fiji One, Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Oqo na gauna vakarautaki vakatokai na Vakekeli, e rogoci na sala ni kakaburaki oqo e saravi ena FBC TV. Na sa gole mada kina talevoni, ni bula vinaka kemuni. Ia, ni bula vinaka Ratu Alesi. Ni bula vinaka. Au kerea na yacamuni kei na vanua ni qiri tiko mai kina. Qo Tuirara Levu, ena wasewase o Natewa, ena koro ga o Natewa. E dua ga na taro vua na noda vulagi dokai. Niu rogoca tiko na nona ivakamacala, lauti au tiko e dua na gone e tiko i ke, e yali na tinana, ka vuli tiko, qai tiko ena dua na vuvale o rau e rau veiqaravi tiko kina, e rau tu vakaleqa, kau raica ni rauta vinaka me na vukei na gone oqo. Ia sa qai dua na taro au taroga tiko yani, Natewa. Vinaka vakalevu sara na taro mai vua na Turaga Levu ni wasewase, Natewa. Ia sa vinaka vakalevu, ni sa bula vinaka na turaga wekaqu mai Natewa. Au vakabauta na nomuni vakamacala e tukuna tiko ni tiko ena loma ni dua na yavu mai vei ira na yavu e 10 se 12, ka ra dau digitaki kina na gone, na gone oqori. Ia sa kena dodonu me na dua mai na koro me lako i Labasa, na vanua e tiko kina na valenivolavola mai na Vualiku. Me na lai raici Maria ena nodra vale ni soqo na Scout mai Labasa. Sa tiko i kea na neitou valenivolavola. Ka me kau tiko na itukutuku taucoko me baleta na gone, ke rawa ni lako o koya na dauniveisusu, sa na daumaka sara, se lako rau lako vata kei turaga ni koro, se dua tale na koro me rau lako vata. Sa rawa ni qai caka mai na qiri, baleta ni daru sa veivosaki tiko oqo ena sala ni kakaburaki. Au sa na lai tukuna tiko i valenivolavola i Suva me rawa ni refer-taki mai na gone e tukuni mai ena gauna ni veivosaki oqo. Me rawa ni lai tukuna tiko i valenivolavola me ratou na namaka, me na rawa ni vukei na gone oqori. Ia, da vakavinavinaka ena qiri na Turaga Levu ni wasewase, Natewa, nuitaki ni o ni sa na taura vakavinaka tiko na itukutuku, ke sa rawa sara ga ni na cakacakataki me rawa ni laki vakavotukanataki na gagadre ni nona vukei na gone, me vaka o ni vakaraitaka tiko mai na kena itukutuku, me na vukei mai na isoqosoqo na FANC Fiji. Na kena valenivolavola e tiko qori ena nodratou valenivolavola na isoqosoqo ni Scouts e Labasa, me laki laurai na marama o Maria, me vaka na kena itukutuku sa vakaraitaka tiko o Ratu Meli ni na semata yani na veivosaki ena nodratou valenivolavola i Suva. Turaga Levu mai Natewa, sa nuitaki ni sa na cakacakataki na itukutuku me vaka ni sa vakaraitaka tiko mai ena porokaramu ni Vakekeli ena macawa oqo. 32209 kei na 3220901. 77329 kei na 7732901. Rawa ni ciqomi kina na nomuni vakatataro, eso na ka o ni gadreva mo ni kila me baleta na isoqosoqo na FANC Fiji, Foundation for the Education of Needy Children of Fiji, ka vakaraitaka tiko na kena vakailesilesi Ratu Meli Vesikula na kena ivakamacala ni ratou vukei ira sara ga na gone ena vinakati me ra kau i koronivuli. Na veivuke oqo Ratu Meli, e okati ga i ke na icurucuru se na cava soti e okati ena vuku ni veivuke e dau solia tiko na isoqosoqo? Io, okati tu mai na veiyabaki sa oti na icurucuru. Ia ni sa mai rabailevu na veivuke ni matanitu, sa tekivu ena yabaki oqo, na veivuke ya sa sega ni tiko nikua, baleta ni sa soli ga na kena ilavo mai na matanitu ki na veikoronivuli. Ia e levu na matavuvale era na sega tiko ga ni rawata taucoko na isau ni vuli. Me vakataka na uniform, na nodra saddle na gone, sandal ni vuli, na nodra bag ni vuli. E so ena sega ni vakarautaki beka mai koronivuli na nodra, e so na nodra ivola. Na veitikina kece ya keitou qai ciqi yani kina. Me keitou vakarautaka na kena vo, me rawa ga ni lai vuli o ira na gone kece ga e Viti. Da vakavinavinaka ni vakamatatataki e dua na tikina ya, sa tiko na itavi e qarava na matanitu, me vaka sara ga ni curucuru. E tiko tale eso na veitikina ka o ni vakaitavi kina na itubutubu na dauveisusu. Kevaka o ni vinakata me veivuke ni soqosoqo, e tu na gaunisala me da muria se mo ni muria, me rawa ni o ni yacova kina na veiyavu eso e qai dau vakayacori kina na digidigi se na ka e vakatokai ena vosa vakaperitania na criteria, me ratou qai digidigi kina na matakomiti, eratou na vakadikeva na kerekere ena veiyabaki taucoko sara. Na isoqosoqo na Foundation for the Education of Needy Children of Fiji, se na FANC Fiji, kei na vakailesilesi Ratu Meli Vesikula, e noda vulagi tiko ena Vakekeli ena macawa oqo. Rawa ni ciqomi na nomuni qiri ena 3220900, 32091, 7732900 kei na 7732901. Vua na tuirara levu mai Natewa, matai tiko ni qiri mai na noda gauna ena macawa oqo. Sa nuitaki ni sa na cakacakataki tiko na itukutuku sa vakadewataki tiko yani, baleta ni na semata na kena veivosaki na noda vulagi Ratu Meli Vesikula ena vuku ni kena valenivolavola i Suva, me baleta na kena kau na itukutuku ni gone o ni vakaraitaka tiko mai na macawa oqo, me kau na kena itukutuku ki na valenivolavola ni soqosoqo e tiko ena valenivolavola ni Scouts ka tiko qori mai Labasa. Ni vakaraitaka tiko ni tiko na valenivolavola mai Labasa, e tiko na valenivolavola i Suva, bau vakaevei mai na yasayasa vaka-Ra? Io, na valenivolavola mai na yasayasa vaka-Ra e tiko na gauna oqo e Nadi. Ka sa na rairai toka mada i Nadi na gauna oqo, me yacova na gauna keitou na qai kunea kina e dua na vale rakorako me toki kina i Lautoka. Na vanua cava beka i Nadi na toki na, Ratu Meli? Na valenivolavola i Nadi e a tiko ga vei iratou na matabose ni koro Nadi. E liu, ia au vakabauta ni sa na vakarau veisau tiko na valenivolavola mai Nadi. Ka dua tale na veivosaki mai muri sa na qai kacivaki yani. Ia, oya vei kemuni mai na yasayasa vaka-Ra, na valenivolavola ni matabose ni tauni o Nadi e tiko ga ena loma ni tauni e Nadi. E vaka ni na vakatataro vei ira na vakailesilesi na matabose ni tauni, era na dusimaka vei kemuni na vanua eratou tiko tale ga kina. Me vaka ni sa vakaraitaka tiko oya, eratou na qai vakadikeva tale tiko me na laurai tale e dua na valenivolavola se na vale vinaka me rawa ni toki kina me baleti kemuni mai na yasayasa vaka-Ra. Vei kemuni mai na Vualiku e tiko mai Labasa, vei keda na tu qo i Suva, ni wasewase loma, na valenivolavola ni soqosoqo e tiko ga qo ena koroturaga e Suva. Naba ni talevoni na 322 900 kei na 322 901. 7732900 kei na 7732901. Rawa ni ciqomi kina na nomuni vakatataro ena vuku ni veitalanoa oqo me baleta na veivuke e solia tale tu ga ni soqosoqo vakatokai tiko na Foundation for the Education of Needy Children of Fiji, se na FENC Fiji, na kena vakailesilesi Ratu Meli Vesikula, noda vulagi tiko ena Vakekeli ena macawa oqo. Ciqomi tiko na nomuni qiri, nomuni vakatataro, rawa ni saumi na vakatataro, so na ka o ni na veinanuyaka tu na itubutubu, na dauveisusu me baleta na nodra vuli na luvemuni. Oqo na veivuke oqo e gole ga vei ira na gonevuli mai na primary kei na secondary, se tiko tale ga vei ira na vuli torocake? Io, e tiko tale ga vei ira na vuli torocake. Sa dina. Ia, na gauna oqo e levu ga era vagolei tiko vei ira na primary. Ia, tiko tale ga vei ira na vuli torocake. Sa nuitaki ni sa na matata na itukutuku ya, ena ciqomi tiko, dola tiko na talevoni kevaka o ni via qiri mai na 322 900, 322 901, na 7732900 kei na 7732901, e rawa ni ciqomi kina na nomuni vakatataro ena iwase ni gauna vakarautaki na Vakekeli. E rogoci ena sala ni kakaburaki qo na Radio Fiji One, Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, ena dau saravi tale ga ena FBC TV. Dua mada noda cegu lekaleka. Ni vakarorogo tiko mai kina Radio Fiji One, Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, ena sala ni kakaburaki oqo. E rogoci tiko kina na gauna vakarautaki qo na Vakekeli ena Radio Fiji One, Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, e saravi ena FBC TV. Ratu Meli Vesikula, vakailesilesi ni soqosoqo na FENC Fiji, Foundation for the Education of Needy Children of Fiji, ena noda vulagi tiko ena Vakekeli ena macawa oqo. Dola na talevoni ena vuku ni nomuni vakatataro, da sa na gole sara mada kina talevoni. Ni sa bula vinaka kemuni. Hello. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka. Na vakatataro vei noda vulagi dokai. Au kerea ga na yacamuni kei na vanua ni qiri tiko mai kina. Au kerea kevaka rawa ni vakalailai sobu na retio. O Iliasa. Vinaka Iliasa, nomuni taro. Na taro ga vei vulagi dokai, e dua tiko na cauravou tu voli vata kei au. Rau sa veibiu o tamana kei tinana, rau sa dui vakamau tale. E sa vo tiko e faiti, qai sega ni soli vei koya na scholarship ni koya na dinau na ka ni matanitu. Ia, au sa qase sara, sa sega ni cakacaka. Rau tiko voli na squatters e Nabua. E rawa beka ni dua veivuke vei iratou na vulagi dokai. Isa, ni sa bula vinaka. Ena gauna oqo keitou se veivuke tiko ga vei ira na gone sa ra tiko ga ena loma ni formal education, kena ibalebale ira na primary me yacova ga na form 6. Au rawarawa vakalevu niu rogoca na nomuni itukutuku. Ia, au nanuma ke rawa mada ga ni o ni lako mai valenivolavola, me kei mai laurai na veivuke cava e rawa ni o ni vukei kina. Ratu Meli, me soli toka mada ga na vanua e dabe toka kina na valenivolavola, kevaka e tiko na gaunisala ni veitaratara, sa na domo sara. Ia, na valenivolavola e tiko ena Gori Street. Na noda lako ga mai na Ministry of Education headquarters. Na gaunisala ga gole sobu ya ena Red Cross. Na Na valenivolavola rau veibasai sara toka ga kei na Red Cross. Na kena talevoni na 3100660. 3100660. Ni lako mada ga mai ena vuku ni nomuni sa vakaraitaka mai qori ena gaunisala ni veivosaki oqo. Me na qai mai laurai se na gaunisala cava ni rawa ni vukei kina. Vinaka vakalevu sara, da vakavinavinaka ena vuku ni itukutuku ya. Iliesa, me cagacagataki na itukutuku ya, ena vuku ni itukutuku ni sa vakadewataka tiko mai. Gauna cava e rawa ni na raici kemuni kina o Iliesa? Rawa ni mataka sara ga sa lako mai. Vinaka Iliesa, ke na vanua ga ni vakarogo tiko mai kina, kevaka o ni sasaga sara ga mai ni mataka. Ni nanuma tiko na naba ni talevoni 3100660. Valenivolavola e tiko ena gaunisala na Gorey Street. Ke o ni na gole ga mai vaqo i valeniwalesi, o ni qai gole cake. O ni na kina valenivolavola ni tabacakacaka ni vuli, na Marela. E toka veibasai kea kei na gaunisala oqo na Gorey Street. Ni na vakamuria na Gorey Street, ni na laki donumaka na valenivolavola ni toka veibasai kei na valenivolavola ni Red Cross, e toka kina na valenivolavola ni FANC Fiji, se na Foundation for the Education of Needy Children of Fiji, na kena vakailesilesi Ratu Meli Vesikula, da sa rogoca tiko na nona ivakamacala. Sa nuitaki ni sa na cakacakataki sara tiko na itukutuku ya me na rawa ni na yaga vakavotukanataki kina na gagadre vakaraitaki tiko mai, ni na rawa ni na tu na veivuke, eratou na rawa ni qai laki veitalanoa vata kei kemuni, rawa ni qai vakadavori na veivanua e rawa ni na vagolei kina na veivuke ni sogosogo oqo. Veivuke na icurucuru ni vuli, ka veivuke tale ga ena kena vakataucokotaki sara na nodra vuli na gone. Na ka me baleta na ivola ni vuli, na kena voli na uniform, na nodra kato ni vuli na gone. Ena koto kina na nodratou veivuke na isogosogo oqo, ia e tu na veiyavu eso se na criteria ena vuku ni nodra digitaki o ira na gone me ra na vakacurumi ki na veivuke oqo. Naba ni talevoni ki na valenivolavola e Suva na 3100660. Rawa ni o ni na qiri kina, vakamacalataki kina na veika o ni gadreva, me kevaka e koto kina na veiqaravi e vakayacora tiko na isogosogo vakatokai tiko oqo na FANC Fiji. Ia na naba ni talevoni ena gauna vakarautaki oqo na Vakekeli. Ena macawa oqo ena 32209 kei na 3220901. 7732900 kei na 7732901. E rawa ni o ni qiri mai kina ena kena talanoataki mai se o ni vakatataro mai. Ena da rogoca tiko e rua na qiri sa oti oqo, na kena mai Vanua Levu, e vaka kina na kena oqo i Suva. E tu kina na gagadre me baleta na nodra vukei tiko na luveda ena nodra tomana tiko ga na nodra vuli. Matanitu sa solia tu na veivuke levu ena vuku ni kena sega ni saumi na icurucuru ni vuli. Ia na tu na veika tale eso me vakataucokotaki sara kina na nodra lako tiko ki vuli na gone. Eda vakavinavinaka ni ra tu eso na isogosogo vaqo me vakataki na FANC Fiji, ni ra veivuke tale ga ena kena vakataucokotaki na nodra laki vuli na luveda. Ni qiri mai vei keirau ena Vakekeli ena macawa oqo ena 3220900 kei na 3220901. Sa na gole kina na talevoni, ni bula vinaka kemuni. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Au kerea na yacamuni kei na vanua ni qiri tu mai kina. Ia, rai sa gole tale beka na wekada. Ia na gauna ga ni sa vakarau kina vavinaka ni qai tovolea tale mada mai ena 7732900 kei na 7732901. 3220900 kei na 3220901. Na gole tale kina na talevoni, ni sa bula vinaka kemuni. Ia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Au kerea na yacamuni kei na vanua ni qiri mai kina. E, oqo e Isila i Namuka i Bau. Vinaka Isira, nomuni taro. Ia, au, noqu gone a vuli tiko ena koronivuli Lelevu. E ni fomu tolu me yacova ni sa lai fomu lima oqo, se bera ni dua na voucher se toro o koya. Qori e vukei mai na isogosogo? O? E vukei mai na isogosogo qo? Oi. Sega, au tarogi kemuni. Ni o ni taroga tiko mai ni se bera ni toro e dua na voucher. O koya e vukei mai na isogosogo? O sega, au tarogi kina baleta na ni nakata na ka ni vuli. Oi. Oi, oi, qori ni taroga tiko na voucher e soli mai na tabacakacaka ni vuli? Io. Oi, ia, e dua tani, ni vosota. Oi, vosota, vinaka. Ni vosota Isira, sega beka ni na vagolei na taro qori vua na noda vulagi, e dodonu me vagolei ki na tabacakacaka ni vuli. Rairai na voucher beka ni vodovodo ni basi o ni na taroga tiko beka qori. Era vukei tale tiko ga kina na noda luveda ena vuku ni vodovodo ni basi. Ia, e dodonu me na qai vagolei ki na vunivolavola ni vuli mai Nausori na taro qori Isira me vaka ni na voleka toka kina. Naba ni talevoni na 3220900 kei na 3220901. E 7732900 kei na 7732901. Rawa ni vagolea mai kina nomuni vakatataro ena gauna vakarautaki na Vakekeli e rogoci ena Radio Fiji One, Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, ena saravi na porokaramu oqo, na veitalanoa oqo ena FBC TV. Ratu Meli Vesikula, na vakailesilesi ni soqosoqo na FANC Fiji, noda vulagi tiko ena Vakekeli ena macawa oqo. Eratou solia tiko na veivuke na nodra vukei ira na gone ka ra sotava tu na bula dravudravua ena vuku ni nodra kau tiko e koronivuli ena kena sagai me vakataucokotaki na nodra vuli. Matanitu da sa kila ni sa solia tiko na veivuke levu ni curucuru. Da vakavinavinaka ni tu eso na isoqosoqo me vakataka na FANC Fiji e veivuke ena veitabana tale eso. Me vaka na kena rawa ni ra vukei ena voli ni uniform, na kato ni vuli, na ivava ni vuli, me rawa ni lako tiko ki vuli na gone ena veisiga. Oqo e dua na isoqosoqo e rawa ni na vakatataro tiko kina. Na nodratou naba ni talevoni e Suva ena kena valenivolavola na 3100660, ka tiko ena Gorey Street. Veibasai kei na valenivolavola ni soqosoqo ni kauveilatai damudamu se na Red Cross ena Gorey Street e Suva. Naba ni talevoni na 3220900 kei na 3220901. Rawa ni qiri mai kina ena nomuni vakatataro ki na Vakekeli ena macawa oqo. Dua mada noda cegu ena gauna vakarautaki oqo. Gauna vakarautaki na Vakekeli ena sala ni kakaburaki oqo na Radio Fiji One, Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, saravi ena FBC TV. Dola tiko na talevoni vei kemuni na wekada, ke vaka tiko na nomuni vakatataro, e rawa ni oni taro tiko mai kina vua na noda vulagi ena Vakekeli ena macawa oqo, Ratu Meli Vesikula, vakailesilesi mai na soqosoqo na FANC Fiji, Foundation for the Education of Needy Children, Fiji. Ka ratou sa vakamacalataka tiko Ratu Meli na veivuke eratou solia tiko me baleta sara ga na nodra vukei o ira na gone era sotava tu na bula dravudravua ena noda vanua, ena vuku ni nodra kena vakataucokotaki na nodra kau tiko i koronivuli. Vinaka Ratu Meli, daru waraka tiko ga na qiri era na yaco mai, de rawa tale mada ni oni lesuva na veiyavu eso e dau vakayacora na isoqosoqo ena nodra digitaki o ira na gone ka ra vukei mai na ituvatuva ni veivuke e vakarautaka tu na isoqosoqo na FANC Fiji. Ia, sa vinaka vakalevu. E rauta toka ni 10 na yavu ka rawa ni da raica ni vakaibalebale vakalevu vei ira era sa tiko sara ena boto ni tui ni dravudravua e Viti. Na imatai, dua na gone sa rau yali ruarua na itubutubu. Ka sa qarava tale tiko e dua na wekana se tuka ni gone beka, se bui ni gone. Ia e dua na yavu ka na laurai vata kei na kerekere kece e cabe yani. Kena ikarua, ni tu sara i ra na ilavo e rawa tiko mai ena dua na matavuvale. Dua beka ga e cakacaka tiko, ka taura tiko beka ga e 80 ki na 120 na dola. Koya tale ga ya e dua na yavu na rawa ni digitaki kina e dua na gone me vukei mai na isoqosoqo. Ka so tale na yavu sa yali e dua na itubutubu, sa vo tiko ga e dua, ka sega tu ni cakacaka, se sa mai tu ena dua na squatter settlement i Suva, ka sa laurai ga i kea ni na dravudravua sara tu. Dua tale na yavu ni lai laurai yani na vale, sa da raica tu ga yani tuba, sa da kila ni sa tu kina na vakaloloma. E dua tale na yavu e rawa ni okati mai ena nona mai digitaki se sega e dua na gone. So tale na yavu ni sa rau veiqaravi tiko e rua, rau beka na tuka ni gone se bu ni gone, sa rau malumalumu sara, sa rau tauvimate beka, sa sega ni dodonu me rau colata tiko na icolacola sa lai vakacolati tiko vei rau. Dua tale na yavu ke sega ni tu vinaka na ituvaki ni bula ni gone oya, ka oka tale mai kina na veiyavu au sa vakamacalataka tiko. Ia e vica na yavu au cavuta rawa vei kemuni na yakavi nikua me soli vakasama tiko ni rawa ni qai raica na vanua era davo koto kina. Sa kena inaki levu ga me tarai ira sara na tiko ena boto sara ni bula dravudravua e Viti. na veivuke e soli tiko mai na isoqosoqo. Na vakavinavinaka tiko ena itukutuku, ena kena vakamatatataki tiko na yavu eratou veiqaravi kina na isoqosoqo na FANC Fiji, Foundation for the Education of Needy Children of Fiji. Ka sa tu sara ga i kea na veiyavu eso eratou veiqaravi kina ka soli kina na veivuke. E rawa ni o ni na vakaraitaka mai na kena itukutuku ki vei iratou. Naba ni talevoni na 3100660. Oya na naba ni talevoni e valenivolavola. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula. Ni bula vinaka. Au kerea na yacamuni kei na vanua ni qiri tiko mai kina. O Josefa i Nadroga. Vinaka Josefa, nomuni taro. E kemada e dua na marama e vakaluvenisala i tuba e rua. Qai kerea na veivuke. Ena rawa ni vukei? Na vu noqu taroga na taro oqo. Ke caka na veivuke sa uqeti tiko o koya e cakava tiko na vakaluveni yarayara oqo, me tomana tiko ga. Io, vinaka vakalevu na taro. Ena laurai na veitikina kece, sega ni nona vakaluveni ga i tuba, qai qaravi ira tiko ga na luvena. Ena laurai na veitikina kece me vaka au sa vakatautaka oti, na veiyavu tale eso. Caka, kevaka e cakacaka vinaka tiko o koya oqori se rau sa tiko vata kei na dua na turaga, sa rawa ni rau sauma tiko na nodratou icurucuru, ena sega ni vukei. E sa na laurai na vo tale ni veiyavu au sa cavuta oti kei na kena au sega ni cavuta, me na qai laurai kina se me tokoni na kerekere oya se sega. Na vakalevu ni sa bula kemuni. Ni bula vinaka Ratu Walesi. Ni bula, au kerea na yacamuni kei na vanua ni qiri tiko mai kina. Kamudrau oqo e Ba, e Parama. Vinaka e Parama, nomuni taro. Vakavinavinaka vakalevu na vulagi dokai. Dua ga na taro oqo. O ira era okati ena veivuke oqo, na rawa ka vakailavo e rawa ni vica beka? Kena ikarua, na bula oqo na dravudravua vei keda e Viti, e se dau votivoti tiko na sautu ni vosa. Na gauna beka ni rawa ka rawa ni tukuna ke, e keda na iTaukei ena vuku ni qaravi kei tavi ena so na gauna. Ena veika eda curu kina na votu. Vinaka vakalevu. Ia, vinaka vakalevu. Ni na rawa ni sauma mada ga na imatai ni wasewase ni taro yani e Parama. Na cava e taroga tiko mai e Parama? Taroga tiko e, kevaka e dua e vinakata me vukei, ena vakaevei na levu ni rawa ka vakailavo eratou na rawata? Oi, au sa tukuna oti toka, dua na yavu, sa i koya kevaka e dua tiko ga e rawa, e cakacaka tiko, sa ka rawa ilavo tiko mai na loma ni matavuvale, ka tiko ga na kena isau ena 80 ki na 120 na dola. Se mataqali isau vaya. Io. Ia sa rawa ni vukei. Sa rawa ni vukei. E Parama, sa nuitaka ni sa na matata na isau ni taro ya ena saumi na veika o ni vakataroga toka mai. Ni bula vinaka kemuni. Malo bula Kuki. Ni bula vinaka. Malo bula noda vulagi dokai. Koi ga i Mabula Cicelau, o Lemeki Taubale. Vinaka Lemeki, nomuni taro. Io, so tiko ga noqu vakatataro. O yau e dua tiko makubuqu, au qarava tiko ga, sa kalasi tolu tiko na gauna i. E makubuqu e ma dua luvequ lewa e ma vakaluveni sala. Au sa mai qarava tu ga makubuqu me yacova mai gauna i. E dua tiko ga vakatataro, e cabe mai rawa ni na dua veivuke na tabana koya. Kena levu saka, malo vakalevu. Ia, sa vinaka vakalevu. O ira na vakaluveni tiko i tuba sa ra lai vakawati tale se cava ga sa lai yaco vei ira, era sa na sega ni rawa ni ra vakanadakuya tu na nodra itavi. Ka dodonu me ra colata. Ena laurai sa cava sa lai cakava tiko na tina ni gone qori, sa lai cakacaka vinaka, sa rawa ilavo, sa lai vakawati tale, rau tiko vinaka. Baleta me rau na, o koya qori me na colata tiko na nona itavi, me kua ni vakaluveni ga a gole. Ia kevaka sa lai leqa tale tu ga o koya, sa tu sara ga na dravudravua ena nona bula, ka o kemudrau na sala, na tukani gone, drau sa lai, ia, drau sa lai veisusu tiko, drau leqa tale ga vakailavo. Ia, o koya qori me na qai kau cake mai. Ni dau yawa sara tiko mai, sa na dodonu beka mo dau lai, dau lako mada ga i koronivuli. Ke rawa ni qai lai veitaratara mai o qasenivuli se qasenivuli liu ina valenivolavola i Suva. E sa na dua na cavuikalawa ya. Baleta ni sa rui yawa sara na sega betena na nomudou lako sara mai Suva. Na vakalevu, Lemeki, ni vaka ni qiri sara tiko mai Mabula mai Cicia. Ni sa na rogoca toka na itukutuku yani Ratu Meli na gaunisala e rawa ni na muria. Ni gole mada ga i koronivuli, me ratou qai laki veitaratara mai o qasenivuli liu. ki na nodratou vilivolavola i Suva. Naba ni talevoni i Suva na 310060. Ni bula vinaka kemuni. Qo i Tavua. Ni sa bula vinaka kemuni. Qo i Tavua kemuni, dua saka na kena vakatataro. Au kerea na yacamuni. Luke i Tavua, ena Bucabuca i Aladro. Vinaka Luke, na nomuni taro. Au vinaka vakalevu ena vuku ni vakasaka na isolisoli sa tu sa qori. Dua ga na taro. Ke rawa ni bau vakarawarawataki mai vei kemuni, a leqa tu dina qo vei keimami. Ke rawa ni bau vakarawarawataki mai vei kemuni na gole sara tiko i Tavua, na gole sara tiko i Nadi. Ke rawa ni vakarawarawataki ga mai na veivuke. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu i Tavua. Vinaka, ena vakasama mai Tavua, Ratu Meli. Io, sa vinaka, sa tukuna ya i Cicia, na veitaratara mada ga i koronivuli. Kila ni se lailai sara na gone mai na veiyanuyanu, kei na veikorokoro, vakauasivi era na tiko sara vakadredre, vakayawa ena loma ni colo. Se lailai wale sara era cabe tiko mai, mera mai kerea na veivuke qo. Ia au sa kerea tiko yani ni veitaratara mada ga vei ira na nomuni qasenivuli liu. O ira mera qai qiri mai ena vukumuni, se me dua na vakalesilesi ni koronivuli mai keri me qai lako mai ena vukumuni, me mai vakaraitaki na nomuni leqa. Luke, au kila e gaunisala rawarawa duadua sara, kevaka mo ni toso sara mai Nadi, me vaka ni o ni tukuna tiko mai ni sa yawa toka Tavua mai ki Nadi, se gole sara mai ki Suva. Gaunisala rawarawa duadua, ni gole mada ga ki na koronivuli e vuli tiko kina na makumuni se na luvemuni, ka me qai veitaratara mai vakadodonu ki na valenivolavola oqo ni FANG Fiji e Suva. Dua mada na noda cegu lekaleka ena noda gauna vakarautaki oqo. Gauna vakarautaki na Vakekeli, e rogoci ena sala ni kakaburaki o Radio Fiji One, Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, ena dau saravi ena FBC TV. Ni sa bula vinaka kemuni? Io, ni sa bula. Ni bula vinaka, au kerea na yacamuni kei na vanua ni qiri tiko mai. Mai Lakeba mai Saqani, o Jo, turaga ni Oro, e. Vinaka vakalevu Jo, vinaka vakalevu na turaga ni koro mai Lakeba mai Saqani. Nomuni taro, turaga ni koro. Io, dua wale ga na vakatataro me baleta tiko na a soli tiko na scholarship ena. E dua na yalewa a vakaluveni, sa mate nona itubutubu, turaga, marama. Sa tiko dua ga ova tiko na luvena. Vuli tiko na secondary. Ia o tinai Yaqiti e sa tara tina ni social welfare. Ia mai na noqu rai vakaturaga ni Oro e maqati tiko ni veirauti na ilavo tara tiko vata na nona qaravi tiko e Yaqiti e nona ana ni veisiga. Me sa tiko vei rau e rua na luvena tiko i tuba. Vata na nona qaravi nona ni vuli. Raba ni dua na veivuke mai na tabana ena, ni dua na vakamacala ena levu. Vinaka vakalevu turaga ni koro mai Lakeba. E vakaraitaka tiko ga mai ni o gone yalewa sa vukei tiko mai na social welfare. Nanuma tiko turaga ni koro ni sega ni se veirauti. Se taki veiyaga tiko na veika e taura mai na social welfare kei na ka me qaravi kina na gone yalewa kei rau na gone. Ia sa vinaka, meu tukuna vakararaba mada ga yani na valenivolavola e namaka me na cakava na nona veiqaravi ni se bera ni tekivu na vuli ena veiyabaki. Oi. Kena ibalebale, mai na Noveba sa tekivu namaki i Suva, se na veivalenivolavola kece, ni sa ra na lako mai na itubutubu ni December, ke bera sara January. Sa kerei tu ga ni vei kemuni raraba mo ni totolo mai, ka mo ni kua ni laiva sara tu ni sa vo ga e vica na siga me tekivu na vuli, mo ni qai lako tiko mai. Ia sa na dredre ga, sa na levu na osooso i valenivolavola, ka o ni sa na mai wawa tu vakabalavu. Ia, vei ira na leqa na koso ena loma ni yabaki, na leqa tubu koso, o ira qo mera kua ni yalolailai, mera lako ga mai. Ke sa sogo na ivola kerekere, ni lako ga mai kevaka e tiko nomuni leqa tubu koso. Biu cakacaka beka se dua tale na ka sa, se dau toki tale ena dua na yasai Viti, dau lako mada ga mai valenivolavola, i Labasa, i Nadi, se i Suva, se dau curuma mai na koronivuli. Me yaco ga mai vei keitou na kena itukutuku me rawa ni vakatulewataki. Ni sa bula vinaka kemuni. Bula vinaka Kuki. Ni ma bula tale o Lemeki. Vinaka Lemeki. Au vakavinavinaka vakalevu vua na nodatou turaga vulagi dokai ni vakamatatataka tale mai na veitiki ni qori ni na muria yani. Dua tiko ga kerekere, ni kerea mada ga naba ni talevoni a tiko mai me na qai lako ni na kerekere. Naba ni talevoni voli volavola na 3200660. Lemeki, au nuitaka ni na taura ya, 3200660. Voli volavola e Suva e tiko ena gaunisala na Gorey Street. Gaunisala ka toka vei Basei ga kei na voli volavola liu ni tabacakacaka ni vuli. Naba ni talevoni, 3200660, na voli volavola ni FANC Fiji, Foundation for the Education of Needy Children of Fiji. Ia na itukutuku sa vakaraitaka tiko na noda vulagi, Ratu Meli Vesikula, oya vei kemuni na turaga kei na marama, me kakua ni dua na ka e vakataotaki kemuni. O ni sasaga me yaco sara mai na itukutuku ni nomuni gagadre me yaco mai kina nodratou voli volavola. E levu tiko na kena matanikatuba. E rawa sara ga ni o ni vakadodonu ga i koronivuli, laki veitalanoa vata kei ira na qasenivuli o ni veikoronivuli, me ra qai vakadavora mai na kena veitalanoa me yaco mai kina nodratou voli volavola. Se o ni sa taura toka ga na naba ni talevoni ena 3200660. Ni yalovinaka sara me sa kakua ni da baci vodo tu ena waqa ni bera. Se yawa toka qo se balavu toka na kena gauna, sa tekivutaki rawa tu qo na kena veivosaki. Sa yacova qo na vula o June, ni veivuke qo ena gadrevi me yaco totolo mai kina voli volavola. Ratu Meli, sa toboki kedaru na gauna ena macawa qo. Au kila ni na tiko na veika o ni gadreva mo ni na tataunaka vei ira na vakarorogo tiko mai, o ira na lewe i Viti, ena vuku ni veivuke levu e solia tu na isoqosoqo na FANC Fiji. Ia, sa vinaka vakalevu, turaga Valesi. Vei kemuni ga na noda o ni sa rogoca tiko na veika sa mai veivosakitaki vakalevu tiko. Keitou na gadreva tiko me ra vukei vakalevu na gone, na kena levu ga na kena vinaka. Ia e dua na tikina sa da bera ni tara vakalevu sara, na nodra lomasoli o ira era rawa ni veivuke. Sa da dui kilai keda tiko ga, kevaka ga e tu vei keda na lomasoli, eda na cavuikalawa me da lako yani valenivolavola me da lai vakalewa e dua na fomu, me da yalataka ni da na sauma tiko e dua na gone se rua na gone, ke da bole sara vakalevu, lima na gone se 10 na gone. Baleta na levu ga ni turaga kei na marama era cavuikalawa me ra lako yani valenivolavola, me ra lai bole i valenivolavola. Na levu ni gone e rawa ni ra qaravi. Ia da sa kila tu ni levu tu na dravudravua vaqo, ena gadrevi ga me levu era lomasoli me rawa ni ra vukei vakalevu na luveda. Na veigaunisala au sa tukuna oti toka, sa dau dola tu na valenivolavola ni se bera ni na sereki na third term. Vula o Noveba sa rawa ni o ni lako mai mo ni sa mai kerekere rawa vakalewe fomu, December, January. Ia e levu tiko ga na gauna, dina ga ni sa mai tukuni tiko ga ni vakalevu na gaunisala ni kakaburaki oqo, sa dau vo tu ga e vica na siga, sa qai dau oso drigi tu na valenivolavola kei na tuba ya. Au kerea me sa rauta mada oya ni kua ni lokuyara, ni cavuikalawa yani, me sa ra lai vakalewe fomu rawa na gone me ra sa digitaki rawa tu ni se bera ni tekivu na vuli. Ko beka ga na itukutuku via wasea tiko yani vei kemuni. Na vakavinavinaka ena itukutuku me mai cava kina na porokaramu na Vakekeli ena macawa oqo. Vei kemuni o ni gadreva na veivuke, o ni via solia na nomuni veivuke ena vuku ni sasaga ya ga e qarava tu na isoqosoqo na FANC Fiji, ni nanuma na naba ni talevoni 3200660. Nodratou valenivolavola e tiko na gaunisala na Greg Street e Suva. Gorey. Na Gorey Street e Suva, ni vosota. Veibasai ga kei na valenivolavola ni soqosoqo ni kauveilatai damudamu, oya na Red Cross. Da vakavinavinaka vua na noda vulagi ena Vakekeli ena macawa oqo, Ratu Meli Vesikula, ka da vakavinavinaka ki na isoqosoqo na FANC Fiji. Sa nuitaki vei keda eda rawa ni lomasoli me da veivuke, e rawa ni o ni na veitaratara sara kei na valenivolavola oqo mo ni na cau tale ga kei na nodra vukei o ira na wekada era sotava tu na bula dravudravua, vakabibi vei ira na isolisoli era rawa ni ra kau lesu i koronivuli mai na nodra sotava tiko na bula dravudravua ena gauna oqo ena noda vanua. Sa na mai cava saka tale ga kei na gauna vakarautaki oqo na Vakekeli, me yacova tale na gauna vakarautaki oqo ena macawa ka tu mai.